Buenos días, realizando trabajos verticales en un deslurado en Valencia, aplicando morteros fibros reforzados con puente de unión y 2 manos de pintura. Hemos reparado aquí unas grietas, unos abolsamientos, retirado escombro con riesgo de caída. Y tenemos arriba unas instalaciones de puta madre, de profesionales, de alpinistas. Porque solvervalencia.com somos alpinistas. Ay, ¿qué te parece? Vale.